Ndizoona kuti mukukayimba ku msonkhano wa Malawi Congress Party ngati Dan Lufani? Yes, zimenezi ndithu ndizoona. Ndithu ndithu. Tinganene kuti mwina mwalowa chipani cha Malawi Congress Party? Ine ngati ndikukayimba kumeneko, ndiye kuti ndili pa ulendo umenewo. Mtundu wa Malawi udziwe, mukamati ngati mukayimba kumeneko muli pa ulendo umenewo, kutanthauza kuti chani? Alengeza kuti ndikukayimba kuti? Ku Mzimba. Kuti kumene ndikukayimba? Ku chipani cha Malawi Congress Party chimene akupangitsa mlembi wamkulu wa chipanichi. Basi, boma ndi lomweli. Boma ndi lomweli. Ndithu limata. Tinganene kuti mukusiyanitsa bwanji ndi boma lapita lija ndi ilili, ngati munthu wamkulu Dan Lufani? Ah, ineyo kuti mundione bwino, chimene ndimayimba ndi chimene chili pa ground. Sindiyimba chinthu chimene sichili pa ground. Komanso ndisanapange chinthu paja ndimanenera kuti ndimaganiza kaye bwinobwino kuti ichi ndipange, ndisapange. Mu nthawi ija panali zimene zimalozeka ndi anthu a nthawi imene ija. Pano paso ndaona kuti, oh, nditayendera kuti kani kwachitika zambiri chonchi kumalawi kuno, development yapangidwa chonchi, ndi chifukwa chake ndaona kuti ndingoyenera ndipereke mphamvu, chifukwa ineyo kwanga ndimafuna Malawi isinthe, anthu akhale ndi moyo wabwino. So ngati chitukuko chikutsogola, inenso ndikunyadira chifukwa ili ndi dziko langa. So ndaona kuti awa ndongofuna kuwalimbikitsa kuti izi zomwe akupanga izi zikungoyenera zipite kutsogolo, chifukwa nde nyimbo imene tatulutsayo, china chilichonse chili mu nyimbomo imene itulukeyo, chilichonse chili mu nyimbomo chikukamba za zitukuko zimene zilipo zolozeka ndi maso, zimene ndaona mwini wake. Sikutinso palinso kuchemerera kwina kulikonse, ayi. Ndithu ndithu. Mwina ina nkumati mwina Dan Lufani ndi wadyera, waona kuti mwina DPP inatuluka mboma, mwina nchifukwa chake wapita ku MCP kufuna ku ndalama. Kuyankhula choncho nkulakwa? Ayi, amene woto alankhule imene angalankhulire, komano ine ndimakonda dziko langa. Komanso munthu ine ndimaona kutsogolo kumene mwina ena saona, imati diso lachitatu. Chimene ndikuyankhula nchokuti zinthu zimene zapangidwa pakali pano, zina zimene anthu sakuzidziwa ndi zambiri, ndi zimene ine ndazifukula, ndaziyika mu nyimbo. Chifukwa nyimbo yanga, monga ndanena kale, suti timangoyimba chifukwa chokuti wina wakwana kuti, "Iwe bwera kuno, gwira apa, imba nyimbo." Aa, munthu wake si ineyo. Ineyo ndimatsatira kumene ndikudziwa zokuti Malawi ipita patsogolo. Nde wina wake, anthu ena ake amapezeka zokuti sakumvera kwawo, kumankhala kunyoza. Patsogolo ndi pamene amadzalira nkumati, "Ah, unkanenatu zoona iwe mwanayo, unkanena zoona." So nthawi ino ndikanakonda kuti anthu agwirizane nane, tiyende chitsogolo limodzi, chifukwa changa chachine chofuna, cholinga changa ndikuti Malawi wathu apite patsogolo, china chilichonse chiziyenda bwino. Ena mwina nkumati, akuti malipotinso ena amene akuveka akunena kuti mukayimira ngati phungu kwanu ku Mangochi, ndipo mukayimira chipani cha Malawi Congress Party. Nkhani ikamabwera imabwera ndi zambirimbiri, koma amati one step at a time. Ndiye munthu ndi mdziko muno, chilichonse chimene chidzichitika kutsogolo azichiona. Koma pakali pano tiyeni kumzuzu tikaponde chidasi ndithudi cha Malawi Congress Party. Mukawauza bwanji anthu aku Mzuzu kwa nthawi yoyamba tikumaliza kucheza kwanu, kucheza kwathu pawailesi ya Nkhotakota ndi Ausi Chabwera? Mukawauza bwanji anthu aku Mzuzu Loweruka lino, kwa nthawi yoyamba Dan Lufani ukayimba pa msonkhano wa chipani cha Malawi Congress Party, muja mwanena kuti boma ndi lomweli? Kupita kwanga kwa kumzuzu sindikupita kwangu kusangalatsa anthu kokha, koma ndikukapereka message ya zimene ine ndaziona ndi maso anga. Ndi ulendo wanga umene ndikupitira ndithu kumzuzu kumeneko, komanso kwina kulikonse umene ndikhale ndizipita, ndizikapereka uthenga umene ndaona ndi maso anga, umene ndikuganiza kunena kuti zitati zipitirire, dziko likhoza kusintha. Tathokoza kwambiri Dan Lufani, mukhale ndi mawu pambana pa wailesi ya Nkhotakota. A Usi Chabwera, mawu bwino. Zikomo, m'bale wanga Usi.